Mv baac meih maiv oix nyiemc ninh. Lorz jauv mingh gorx-leiz gorx-ziouc. Hiuv nyei fai Tin-Hungh gengh hnamv meih? Maiv gunv meih sienx ninh fai maiv sienx, ninh laengz daaih weic meih nyei zuiz. Ziouv zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorc muoz yaac fih hnangv nyei zorqv yie taux biei dauh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng, zanc fin fin-saeng, kaeqv fuqv fin-saeng, zorqv yie zungv fin-saeng oc. Yietc dauh. A'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorc muoz bieqc daaih aengx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ih muonz mbuo buangh biaa dauh fin-saeng, dauh dauh se nzoih nyei oc. Mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Mbuo nzuonx daaih buangh nzunc se yiem naaiv faah hlaax saeng-luoqc 2026 oc. Mienh muoz aac, mbuo aengx bieqc daaih juangc jienv buangh doic hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Tov mienh muoz fih hnangv nyei juangc oc, chia sẻ zatv bungx bun mienh muoz gorx-youz dorc muoz yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Ga'kaeqv. Oc, zengx oc laah, tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv liuz naaiv, tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ fai fungx bun diex dauh oc. Ih muonz ndau wuov, laah ndau wuov yaac fuqv fin-saeng mbenc Ging-Sou daaih, longx haic, dangh mbuo tengx jienv chia sẻ oc, fin-saeng njaaux. Yie hnamv daaih mv nzunc naaiv daaih fin-saeng njaaux i norm ziangh hoc maiv lorqc, njaaux i norm ziangh hoc naaiv. Maaih dauh ndau wuov, maaih dauh mbuo nyei muangx dienx taaih mienh maaih dauh dorc nor ninh gorngv, ninh oix muangx deix ndau wuov i norm ziangh hoc nyei zunh doz waac, tov fungx bun ninh, yie lorz mv buatc fungx ninh aqv, mv maaih fungx ninh. Mbuo nyei fai hlo nyei hitv deix mangc gaax zuqc haaix nor zatv daaih weic zuqc i norm ziangh hoc naaic hlo nyei oc, ga'kaeqv. Nor mangc gaax hitv deix haaix nor lorz ziangh hoc, lorz ziangh hoc zatv fungx, fungx bieqc mbuo nyei dienx taaih mingh liuz aeqv, duqv muangx oc. Yaac mbuo hnamv daaih mbuo yiem naaiv longc ndiev jeiv nyei yiem naaiv dienx taaih muangx nor, i norm ziangh hoc mv baac kuh muangx gaax lorqc. Hnangv naaic nor, mbuo maaih Liuz naaiv weic zuqc korv-lienh fin-saeng, korv-lienh fin-saeng naaiv ninh siou jienv nyei, liuz naaiv daaih korv-lienh fin-saeng bun daaih oc. Liuz naaiv yie maaih maanc mbenc, yie maaih maanc wuov mbenc daaih haih dapv jienv liuz dapv naaiv bun mienh yietc zungv muangx. Hiuv duqv mbuo muangx i norm ziangh hoc naaic mv jiez sin lorqc, hiuv duqv muangx i norm ziangh hoc naaic mv jiez sin lorqc, maiv daaih jiez sin. Ok, nor mienh wuov, yiem lengc jeiv nyei yie zorqv yie naaiv Singapore oc, Singapore guoqv oc, duqv maaih qangx daaih taux naaiv Singapore oc, hmuangx oc. Liuz ih hitv, ok, yiem Singapore naaiv ziangh hoc se mingh ndaangc yietc norm ziangh hoc oc. Ih hitv yiem naaiv nduoh norm lungh muonz zanc oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz dauh dauh mienh wuov, mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei guoqv, mv gunv zorqv yie bun taux mbuo a'hneiv zipv mbuo, mv gunv yiem Meiv Guoqv fai Canada, Faa^lang^setv, yiem norm-norm guoqv dongh mbuo cuotv mingh zoux gong fai lengc jeiv yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv fai mv gunv mbuo yiem haaix, a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz oc, yaac fuqv fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc jienv mangc yietc norm hoc-dauh oc. Lengc jeiv nyei gorngv taux jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz oc, yiem Singx Nzung Sou 119 zaang oc, 57 caux 72 yiemc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, naaiv gengh longc jienv haic oc, mbuo zuqc jorm hnyouv nyei, longc jorm hnyouv, zuqc jorm hnyouv hnyouv se jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac. I norm ziangh hoc, biaa norm ziangh hoc, 10 norm ziangh hoc yaac zuqc muangx oc, gorx-kaeqv. Laah, maaih mienh gorngv waac daaih, lauh haic mv duqv buatc fin-saeng laah lorqc nor ninh gorngv. Ninh naaiv tov mbuox dieh mienh muoz laah, ninh maaih maengc ziangh jienv lorqc, mv haaix ndau lorqc. Liuz nor ndau wuov, tov mbuox deix mienh muoz, ih muonz a'laai cuotv liuz, mbuo zuqc a'laai yiem ndau Singapore oc, mingh hoqc deix waac, liuz nor doqc deix sou. Liuz nor se hnamv daaih ih muonz cuotv liuz nor mienh muoz jangx ninh camv haic lorqc. Liuz nor ninh taux hmz hlaax, janx nyei hmz hlaax dorngh naaiv cingx daaih aengx da'nqaang nzuonx daaih oc. Nor mbuo taux mienh muoz dangh gorngv hitv gorngv, ninh mbuo buatc a'laai mv cuotv, ninh mbuo laaic zuqc kaeqv mborqv a'laai fai kaeqv heuc a'laai fai nor, se gorngv tong dangh mbuox dangh zungv hiuv mingh. Ga'kaeqv se gorngv mangc gaax gengh gorngv haaix muonz yie maaih qangx fai nor, yie yaac jangx taux mienh muoz nyei, yaac jangx taux yietc zungv fin-saeng nyei oix nzuonx daaih buangh oc. Hnangv naaiv se gorngv yie haih kungx duqv bieqc nor se gorngv taux bun mienh muoz duqv hiuv taux jienv oc. Hnangv naaiv mienh muoz, mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei dorngx dauh zoux deix hnyouv gong-bou fai fiev deix jiu tong fienx deix daaih mbuox deix mbuo oc, bun mbuo duqv hiuv deix mangc gaax naaiv deix camv jorm yuoqv fai zoux jiez gorn zoux gong-bou fai jiez gorn zuangx mbiauh, zuangx hmeiv, zuangx maeqc fai orqc. Hnangv naaiv nor tov jiu tong fienx daaih bun yie mbuo hiuv deix oc. Hnangv naaiv nor yiem norm qangx, yiem norm ziangh hoc orqc, bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac. Mangc gaax orqc, yiem norm leiz-baaix jiex daaih maaih deix hnyouv jauv-louc fai orqc, maaih deix hnyouv jiu tong bun mbuo hiuv fai. Yiem fuqv fin-saeng aac. Oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv qangx buangh doic orqc. Liuz gorngv taux jiex daaih se jiex daaih wuov norm leiz-baaix luoqc mv duqv buangh mbuo, se weic zuqc wuov dorh mienh lunx mienh faaux wuov gapv-jaaix zorng yiem wuov Zingh Haiv mbuo heuc ผาตั้งหลัง wuov, duqv mingh wuov juangc jienv eix leiz se yie mbuo norm-norm leiz-baaix hmz lungh muonz naaic mienh lunx mienh buangh doic yiem jiu-baang. Mv baac yietc hnyangx naaic oix dorh ninh mbuo cuotv nzunc ga'nyiec mingh ndau wuov mangc deix ga'nyiec liuz aengx juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, aengx muangx zoux cing-ginx haaix laanh orn laanh nyei hnyouv, se duqv qangx mingh taux wuov ผาตั้ง gengh buatc dorngx nzueic nyei, kuh yiem nyei, yaac buatc wuov Laauv Guoqv bung kuh mangc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mienh laangz mbuo heuc ผาตั้ง nor orqc, norm laangz naaic heuc ผาตั้ง, ผาตั้ง div jienv ภูชี้ฟ้า orqc, hnangv naaic nor. Nzueic nyei mienh muoz, maaih qangx gunv mingh njaaux oc. Yiem naaic maaih mbuo Iu-Mienh yiem liuz maaih Janx-Kaeqv, maaih mbong nzueic nyei, maaih lai-hnaangx kuv nyei orqc. Janx-Kaeqv nyei lai-hnaangx yaac kuv nyei, benx yietc norm dorngx benx njaaux nyei dorngx orqc. Nor maaih qangx mienh muoz gunv lorz qangx mingh njaaux oc. Zuangx strawberry ndeic jangv haic nyei, mbaix hlo mbaix jangv haic nyei liuz aqv. Mangc ninh horngz la'haic, norm horngz nzueic haic. Nor mienh muoz maaih qangx gunv lorz qangx daaih njaaux orqc. Daaih lorz yiem fuqv fin-saeng, yiem fuqv fin-saeng zuqc dorh mingh njaaux aqv. Ok, mienh muoz, yiem naaiv deix camv yiem fuqv fin-saeng fih hnangv nyei orqc, nzuonx daaih yiem naaiv Zingh Kamv orqc, พะเยา hnangv naaiv nor maaih qangx gunv daaih lorz fin-saeng njaaux oc. Lorz qangx fai maaih qangx haaix norm jiu-baang oix tov fin-saeng fai maaih wuic lengc jeiv nyei orqc, tov fin-saeng mingh zunh doz oc. Hnangv naaiv nor fin-saeng yiem deix deix camv, gaanv deix bangc naaiv deix camv orqc, dongh fin-saeng yiem nyei camv, yiem nyei qangx, gaanv deix heuc fin-saeng mingh zunh doz bun mbuo muangx oc. Ok nyei hnangv fin-saeng. Haaix dauh daaih lorz yiem fuqv fin-saeng nor longx nyei lorqc. Nor se hopv i norm jai daaih gaeqv daaih. Hopv i norm jai daaih mbuo fin-saeng, fin-saeng caux qiemx zuqc wuov, wuov lai-hnaangx camv nyei, yungz fin-saeng hienv nyei. Ok, naaiv se jiu tong benx bun taux mienh muoz oc. Se gorngv maaih qangx gunv daaih cingv fin-saeng mingh zunh doz oc, yiem mbuo jiu-baang fai lengc jeiv mbuo maaih haaix nyungc wuic fai orqc. Hnangv nor, ga'lienh fin-saeng aac, yiem Meiv Guoqv nduqc dauh mv ndoqc haah, gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Koi dangh maiv oc fin-saeng. Nduov jangx taux mbuo, mbuo hnoi wuic mv gaengh lauh mv baac jiex daaih zungv duqv yietc hlaax orqc. Duqv yietc hlaax lengh deix loh liuz, caux ndoqc nyei oc, caux jangx taux mienh muoz doic yiem Taiv, yiem Laauv, yiem Jiex-Zei Guoqv, yiem yie mbuo mv bung mingh maaih fih hnangv nyei mv bung nor se aengx gauh fatv diqv dien nor nzunc naaic liuz, jangx taux mienh muoz dauh dauh nyei lorqc. Gorngv nzengc mv baac nduov wuov, mbuo Giduc mienh naaic mbuo haaix zanc buangh mbuo yaac haiz a'hneiv gau, zuqc duqv mbuo bun nqoi doic nor mbuo yaac haiz hnyouv huaang nyei nzauh nyei orqc liuz, camv hnoi deix nyei za'guenx liuz, laengz zingh lorqc, laengz zingh nduov wuov Tin-Hungh tengx jienv yietc longx nyei mv bung, yietc cih juangv deix, yietc cih yuoqv deix mbuo naaiv, mv baac se mv ndongc mbuo hnoi wuov juangv aqv lorqc liuz, a'hneiv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv nyei nyungc se longx nyei. Laengz zingh. Ok, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv jangx Guliemh fin-saeng gorngv nor gengh lengc jeiv nyei. Yie ganh naaic, yie ganh benx yietc dauh mienh dongh oix buangh, oix mienh muoz duqv buangh doic camv nyei orqc. Yietv koi yietc norm wuic liuz naaic, yie nzauh ziangh norm leiz-baaix nyei. Liuz lengc jeiv nyei hnangv nzunc orqc, mbuo mienh muoz gorx-youz dongh muoz daaih camv gorx, yiem Meiv Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauv Guoqv, yiem ziex bung ziex loc nyei duqv daaih juangc jienv koi liuz wuic orqc, nzuonx gengh ga'sie jangx taux mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor mienh muoz jangx taux nor daux gaux jienv Tin-Hungh ganh aengx koi jauv 3 hnyangx oc, 3 hnyangx mbuo mingh buangh yiem Janx-Zei deic-bung orqc. Ok nyei hnangv fin-saeng aac, zanc fin fin-saeng. Bun zanc fin-saeng gorngv waac oc. Meih gorngv mingh norm โควิด naaic zinh naaic sekv mingh naaic. Yie gorngv laaic mv zeiz gorngv yie. A'hneiv nyei lorqc, laengz zingh oc, laengz zingh saeng. Se a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz. Daaih jangx wuov gorngv taux wuov Lai Saeng gorngv wuov, yietv koi nzunc wuic liuz, buangh duqv buangh mienh muoz liuz mbuo haiz hnyouv huaang nyei bueix wuov njormh. Zeiz nyei lorqc, mbuo se gorngv mbuo hnamv taux gorngv se gorngv buangh liuz mienh muoz jorm hnyouv liuz mbuo aengx hnyouv mv huaang nor, ninh mbuo gorngv heuc nyor, heuc benx ga'naaiv ndoqc nor, wuov nyungc mienh mv hiuv duqv, mv hiuv duqv nzauh nyei. Ninh mbuo heuc hieh dungz ndoqc nor. Bun hieh dungz ndoqc nyei oc. Mbuo mv zeiz bun hieh dungz ndoqc lorqc, mbuo daaih, yie gorngv liuz wuic nzuonx daaih mbuo daaih jangx lauh nyei lorqc, jangx lauh nyei. Yaac jangx taux aqv, mingh taux Taiv-Guoqv bieqc wuic liuz mbuo yaac jangx taux buangh doic, jiu tong doic, yaac jangx taux Lai Fin-Saeng kouv gau, zipv mienh muoz liuc leiz gong-bou ziex nyungc. O, nzuonx daaih gengh haiz maaih ziex nyungc haiz hnamv haiz doix mv jiex Lai Fin-Saeng deix lorqc. Gengh haiz bun meih kouv gau mv baac ninh duqv da'nyeic hnoi daaih naaiv, heuc daaih taux naaiv daaih daaih jai buih hnangv. Nyanc duqv jai, nyanc duqv dungz orv haic jai nyanc duqv. Dorh jiv mingh, dorh jiv mingh ninh tengx nyanc duqv lorqc. Zeiz nyei a'hneiv haic lorqc, a'hneiv haic duqv maaih qangx juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Laengz jeiv nyei yiem Taiv deic orqc, Taiv deic mbuo zipv daaih nor, Taiv deic oix zuqc ndaam yaac benx Ziouv nor maah, orqc, benx Ziouv liuc leiz gong hnangv nor. Laengz zingh Taiv deic nyei Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh lorqc, laengz zungv tengx jienv liuc leiz zipv gong, mbenc gong, tiux gong, yietc dauh tiux yietc nyungc gong caux jienv. Mv gunv aengx caux jienv naaiv Taiv deic nyei orqc, Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei 20 norm jiu-baang orqc, yaac tengx jienv liuc leiz zipv kaeqv, liuc leiz mbenc gong lo haaix, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, nor gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv aac, maaih deix haaix nyungc aengx jiu tong fai aengx taan deix tipv deix? O, laah, laengz zingh oc, laengz zingh. Yiem Zingh Maaiz lorqc, yiem Zingh Maaiz nor se mv douc qangx nor, da'siux camv haic, da'siux camv nor haiz kouv deix nyei. Mbuo zuqc da'siux naaic nor mbuo mbu'zorng mv haiz lorqc, mbuo haiz m'nqorngv mun, m'nqorngv mbapv zietc nyei nor, hiuv duqv gorngv zeiz benx da'siux camv. Tauv qiex naaic, mbuo tauv qiex mv nyungc da'siux naaiv ninh mbuo heuc wuov MP wuov 2.5 nor benx PM, PM 2.5 wuov, ninh muonc norm da'siux ninh muonc haic. Naaiv ninh haih bieqc taux mbuo nyei, mbuo tauv qiex ninh bieqc, ninh haih bieqc taux mbuo nziaamv mingh. Zoux bun mbuo m'nqorngv mun. Ninh haiz mun nyei m'nqorngv, gengh haiz mbapv zietc nyei, kouv nyei. Yiem Zingh Maaiz mienh naaiv hiuv nyei lorqc. Yiem Zingh Maaiz naaiv se gorngv mbuo yiem mangc jienv maengc norm mbong wuov, ndau Suthep wuov norm mbong naaic mv buatc nor, za'gengh da'siux camv haic. Ih zanc naaiv mangc mv buatc norm mbong mi'aqv, norm mbong deix laanh aqv. Da'siux camv, za'gengh buatc kouv nyei. Ndau wuov mienh haaix dauh yaac, ndau wuov longx nor se horqc dorngh ninh mbuo guon mi'aqv. Fu'jueiv se mv zuqc mingh yangh domh jauv la'haaix fai geh cie mingh horqc dorngh la'haaix se mv mi'aqv. Naaiv fu'jueiv nor se ninh mbuo dingh horqc dorngh nor, fu'jueiv se yiem biauv la'haaix nor, guon jienv biauv la'haaix nor, koi ga'naaiv namx la'haaix nor, zorqv zoux nziaaux, nziaaux deix oc, mv nziaaux mv maaih da'siux camv nor, kungx yiem deix. Nor se laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv Saeng Ndien oc, Saeng Ndien ninh naaic gaax ndiev Loryorng juoqv jorm gorx, yuoqv gorx, wuov ziex duih mbiungc nyei fai orqc? Zingh haiv yaac mv duih oc, mungv naanh yaac mv duih orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv jangx Kaeqv Fuqv fin-saeng gorngv nor, da'siux jorm gorx orqc. Hnangv naaiv nor, da'siux camv gorx. Ninh heuc daux gaux weic ninh, ninh gorngv ninh mangc ga'naaiv mv nangc yaauc nor, sekv haic nor. Sekv nyei, maaih da'bouc wuom oc, wuov Saeng Ndien orqc. Maaih da'bouc wuom yiem ndiev Loryorng orqc. Hnangv naaiv nor, daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix naaiv Saeng Ndien orqc. Liuz aqv, lengc jeiv nyei, yiem naaiv norm qangx oc, mbuo oix maaih qangx jangx taux yaac daux gaux weic deix orqc. Maaih i ziex norm hoc-dauh. Da'yietv norm hoc-dauh oc, Guei Liemh fin-saeng aac, tov fin-saeng daux gaux weic orqc. Da'yietv dauh se Muangx Buv Dorh oc, Muangx Buv Dorh yiem Canada wuov, ninh gorngv m'zing mun orqc, la'fapv i laai mbung bieqc liuz, i hlaax se mv longx nor orqc. Hnangv naaiv nor tov jangx taux yaac daux gaux weic oc. Liuz aengx da'nyeic norm hoc-dauh tov daux gaux weic deix mungv naanh jiu-baang oc. Mungv naanh jiu-baang dongh duqv siang-liepc jiu-baang daaih liuz maaih mbuo mienh sienx Tin-Hungh camv dauh nyei yiem naaic mungv gu'nyuoz. Hnangv naaiv nor dongh yie mbuo duqv dingc mingh mangc yietc ndunh ndau nor oc, mingh mangc yietc ndunh ndau nor, yietc laih orqc, 40 metv feix bung orqc, 40 meter fei bung ndortv zuqc 150 waanc orqc. Hnangv nor ih zanc yie mbuo dingc aqv liuz oix maaiz orqc, mv baac ih zanc nor maaih 10 waanc an jienv hnangv orqc, aengx maaih 14 waanc. Tov daux gaux weic deix oc, daux gaux weic deix hmungv naaiv jiu-baang camv-camv nyei oc. Hnangv naaiv nor liuz aengx yietc norm hoc-dauh se tov daux gaux weic ih zanc dongh mbuo duqv haiz fienx orqc, se Meiv-Guoqv orqc caux jienv I^saa^laa^en mborqv Iran wuov. Ih zanc ih hnoi duqv mangc fienx, hiuv duqv gorngv fienx taux haaix, mv baac mbuo buatc taux gorngv hnangv nor mborqv domh jaax daaih nyauv orqc, taux yietc zungv lungh ndiev nzengc orqc, zoux bun youh yaac jaaix fai deix youh oix nzengc fai nor, zoux bun Taiv deic wuov hnoi mienh ndutc ndutc nyei mingh dinh youh oix buangv nzengc orqc. Hnangv yiem wuov mungv naaiv yietc zeiz zingh haiv yietc zeiz orqc, wuov Pa'yauv hiuv duqv hnangv naaic nyei fai orqc, zingh maaih hnangv naaic nyei fai orqc. Hnangv youh janx daaih gamh nziex daaih mingh dinh dapv youh, jaauv dingh torngv jaauv ndaauv gorx, jaauv ndaauv gorx. Mv baac yie mbuo, yie daaih mbuox nyei dorn gorngv mbuo mv dinh lorqc, mingh oix dinh dingh maiv maaih youh mbuo daaih yangh jauv aqv. Maiv youh mingh daaih gorn daaih yangh jauv, yangh duqv mbuo haaix daaih mbuo haaix. Dinh liuz naaic daaih mingh mv taux haaix ndau lorqc, daaih youh daaih nzengc nyei, dinh liuz haaix nzengc. Mienh niouv cie zuov donc haic, aengx yangh jauv nor mingh mv taux dorngx zoux gong lorqc. Mbuo caangv jienv dinh naaic, daaih dinh duqv mbu'ziex nyei. Daaih dinh duqv mbu'ziex, mienh ganh zoux jorm zoux haeqv mienh dinh hnangv. Hnangv daaih ninh mbuo deix liuz qiemx zuqc fungx ga'naaiv fai tor ga'naaiv mingh maaic fai tor ga'naaiv nor, ninh mbuo qiemx zuqc nor se gengh qiemx hnangv mbuo naaiv, niouv cie mingh zoux gong mingh lorz nyanc lorz hopv cuotv jauv lorqc nor se mv daaih. Lengc jeiv nyei ninh hnamv taux gorngv liemh zeih ninh mbuo oix faaux jaax-zinh fai naaiv nzeix ninh mbuo funx ga'nyiec heix jaaix ninh mbuo oix zuqc gaanv mingh dinh oc. Hnangv nor se tov daux gaux weic deix oc. Hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc mv hiuv duqv lengc jeiv nyei gorqv kaeqv aengx duqv mangc deix fienx fai yaac fungx fin-saeng duqv mangc deix fienx fai lorqc. Ih zanc mborqv jienv jaax maaih dauh nor, ga'latv dangc bun ndau wuov fin-saeng doqc ga'naaiv mbuox. Fin-saeng mangc gaax dauh naaiv ninh heuc daux gaux weic Ndaangc Suon Tingc, Suon Tingc, Suon Tingc se hnangv gorngv Dangc Cun Dingc lorqc. Gorngv tov fin-saeng daux gaux, daux gaux bun yie mun duqv i norm leiz-baaix aqv. Mun haaix ndau mun orqc? Ninh mv mbuox gorngv haaix ndau mun, mv baac se gorngv daux gaux bun ninh maah. Ok, hnangv naaiv daux gaux. Gaengh naaiv, dongh naaiv fai doqc dauh laengz zingh Ziouv, aengx duqv buangh oc. Dongh wuov, dongh wuov dauh. Mv baac ninh gorngv mbuox gorngv mun norm dorngx. Ok. Tov jaan dauh oc. Nor guv liemh fin-saeng aqv, nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix. A'jang gorngv gorx, a'jang gorngv gorx mborqv jaax nyei jauv, fin-saeng mbuo duqv mangc nyei fai hnangv nor lorqc ih zanc naaiv? O, maaih mienh mun daic camv yaac waaic camv haic. Hiuv duqv mbuo daaih mv mbuox cuotv ndongc haaix camv lorqc, mv baac hiuv duqv gorngv za'gengh maaih mienh mun mienh daic camv haic. Za'gengh buatc ndau wuov saeng-eix yaac ndortv nzengc bung deix dorngx aqv. Biauv waaic camv gorngv daaih nor lorqc, daux gaux weic hnangv. Hnangv naaic bun ziangh hoc guv liemh fin-saeng maah oc. Yie mbuo daux gaux oc. O yie mbuo longc zaangc Diex, ih zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv meih oc, ndau wuov tengx yie mbuo ih ndorm biaa dauh aengx duqv buangh ndau wuov juangc jienv ndau wuov mbenc naaiv dienx taaih nyei gong liuz, dangh yaac duqv haiz yaac fuqv fin-saeng njaaux yie mbuo. Liuz tov Ziouv ganh bun ninh maaih qaqv nyei njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh haih duqv bieqc hnyouv oc. Dorh daaih hoqc eix jienv zoux, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yaac tov Ziouv ganh tengx jienv ninh maaih qaqv nyei zoux deix gong. Liuz jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv muangx buv nziex ninh yiem Canada wuov yaac wuov ninh mbungx bieqc ninh nyei m'zing daaih duqv i hlaax lengh deix aqv, yaac mv gaengh longx benx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh ndau wuov haih gauh longx siepv deix, gorngv ninh ndie nyanc mv duqv antibiotic lo haaix, yaac sien lo haaix yaac nyanc mv duqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh benx ninh nyei deix ndie tengx ninh zorc hnangv. Laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx. Jiex mingh yaac tengx jienv naaiv Hungh Naanc nyei jiu-baang ninh mbuo oix maaiz ndau daaih weic ceix zaangc Ziouv nyei biauv daaih buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, ninh mbuo maaih yietc ndau se benx 1 laai hnangv, mv baac jaaix nyei 150 waanc liuz, yaac dengh dengh qiemx nyaanh camv nyei weic ceix norm biauv. Jiez gorn maaiz daaih liuz, zuqc aengx ceix jienv mingh ziex nyungc nyei, tov Ziouv tengx oc. Dongh wuov yie mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem baamh gen naaiv maaih deix zinh nyaanh za'gengh aqc duqv lorz nyei, mv baac Ziouv aac, meih bun meih se maiv haaix nyungc aqc, nyungc-nyungc meih zungv haih zoux duqv nyei. Hnangv naaiv tov Ziouv tengx oc. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac tengx jienv naaiv wuov Saeng Nduonh wuov ninh mingh maaic ninh deic-bouc wuom. Ziouv aac, yie mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc se yie mbuo dauh dauh qiemx nyanc qiemx hopv. Liuz yie mbuo zoux liangx-ndeic yaac oix ga'naaiv longx, yie mbuo zoux saeng-eix yaac lorz nyanc lorz hopv yaac oix, oix zoux duqv longx nyei, wangc nyei bun yie mbuo haih maaih gauh nyanc gauh hopv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc, tengx ninh jaa gauh nitv Ziouv, jaa gauh bangc Ziouv camv jienv faaux. Liuz ninh zoux nyei gong yaac tov Ziouv ganh buatc mv la'kuqv liuz tengx ninh haih jaa camv jienv bun ninh faaux haih maaic duqv muonc nyei liuz daaih weic tengx ninh ganh nyei nza'hmien yaac weic fu-sux Ziouv fih hnangv nyei nyungc. Dorh ziqc Ziouv oc. Liuz aengx tengx jienv naaiv jangx wuov heuc Cun Dingc ninh yaac nduov wuov, mv hiuv duqv gorngv ninh haaix ndau mun benx, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Ninh ganh haaix ndau mun Ziouv yaac haih buatc, haih hiuv duqv tengx ninh zorc longx oc, tengx ninh haih duqv kuh yiem nyei. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en oc. Ziouv aac, liemh dongh wuov mv duqv haih fiev mbuox yie mbuo wuov deix, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo. Mv gunv dongh wuov fih hnangv nyei benx gong nyei jauv fai, benx lorz nyanc lorz hopv nyei jauv fai, liangx-ndeic nyei jauv fai, hmuangv doic nyei jauv fai, oix nitv Ziouv nyei jauv fai, Ziouv aac, ei ninh mbuo qiemx nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, caux yie mbuo naaiv fungx bun Ziouv oc. Yie mbuo dorh ziqc Ziouv nyei en, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh ga'liuz fin-saeng orqc, duqv maaih qangx daux gaux weic mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Hnangv nor mienh muoz dangh haaix dauh qiemx zuqc daux gaux weic fai mbuo maanc fiev fienx daaih fai jiu tong fienx daaih dangh nqa'haav laai mbuo aengx jangx taux daux gaux weic mbuo oc. Nor mienh muoz mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou nyei waac orqc. Orqc, naaiv haiz duqv juangc jienv nduov dorh mienh muoz zaah mangc Ging-Sou nyei waac orqc. Yiem wuov Singx Nzung Sou 119 zaang. Liuz ih hnoi mbuo hoqc jienv camv hnoi daaih aqv, borqv jienv daaih orqc, maaih ga'liuz fin-saeng yaac dorh mbuo hoqc liuz aeqv, zanc fin-saeng yaac duqv dorh mbuo hoqc jiex daaih nyei. Liuz aeqv, ih hnoi aengx taux yie nyei buonc aengx fih hnangv nyei oix yiem jienv naaiv Singx Nzung 119 zaang. Liuz aeqv, ih hnoi mbuo daaih taux 57 mingh lorz 71, 72 wuov yiemc. Mienh muoz-doic, Singx Nzung se weic heuc Singx Nzung se weic zuqc ninh benx fiev daaih benx nzung nyei eix leiz orqc, fiev daaih benx baaux benx nzung. Pou nyei jauv nor se huov daaih benx wuov ninh mbuo Yiutai Mienh nyei qiex nyei pou, nyei duqv hnangv mbuo nzung eix nyei fai, mv baac ndau wuov se benx nzung nyei waac oc. Fiev daaih maaih jienv wuov puix mingh nyei. Ndau wuov hnangv nor nor, ndau wuov ih hnoi mbuo oix juangc jienv mangc. Nzunc hnoi fiev nzung nyei mienh nor gauh camv nor, yiem naaic Singx Nzung Sou naaiv se maaih camv norm dorngx duqv neqv jienv mbuox gorngv benx Ndaawitv Hungh Diex fiev. Maaih deix benx wuov fiev nzung nyei mienh fiev daaih bun Ndaawitv Hungh Diex zoqc, yaac maaih nyei. Nor ndau wuov mv douc nor mbuo yaac mv duqv neqv jienv gorngv benx haaix dauh. Mv baac maaih mienh yaac ndau wuov zaah mangc waac nyei jauv liuz, maaih deix gauh camv se daaih gorngv benx Ndaawitv Hungh Diex fiev. Maaih deix gorngv benx ndau wuov E^saa^laa, E^saa^laa fiev, maaih deix gorngv benx ndau wuov Ndaa^ni^en fiev. Nor weic haaix diuc ninh mbuo gorngv taux deix buo dauh? Weic zuqc Ndaawitv Hungh Diex naaic ziangh daaih benx nduov wuov hnamv Tin-Hungh oc, yiem fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic nduov wuov ninh daaih yungz ba'gi yungh yiem wuov ndeic, yiem wuov lomc. Ninh kaux Tin-Hungh, ninh maaih daanh baah, ninh nduov wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem wuov lomc, baaux nzung ceng Tin-Hungh lauz ninh nyei ba'gi yungh haaix nor, nduov wuov ninh zanc-zanc nduov wuov jorm hnyouv haic ceng Tin-Hungh, nduov wuov patv daanh baah la'haaix, yiem wuov mietc-ciangv, yiem wuov lomc, Tin-Hungh yaac duqv tengx ninh, ninh yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, ninh yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei lingc, ninh yaac duqv buatc nduov wuov Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, bun ninh hingh jiex wuov domh sienh daaih ngaatc ninh ba'gi yungh, yaac duqv hingh jiex, mborqv duqv daic. Nduov wuov yietc juv guanh daaih ninh yaac duqv Tin-Hungh tengx ninh haih mborqv duqv hingh. Mv gunv nduov wuov win-wangv, nduov wuov janx Fi^li^saa^die janx hlo haic, ninh yaac duqv kaux Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mborqv duqv hingh. Hnangv naaic ninh yiem ninh buangh jiex nyei jauv, buangh jiex nyei ging-borqc nyei jauv fai buangh jiex aqc nyei jauv naaic, Tin-Hungh duqv dorh ninh jiex nyei. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz-leiz dongh ninh faix nyei ziangh hoc hoqc hiuv, tengx ninh duqv jangx taux Tin-Hungh nyei domh qaqv, tengx ninh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei waac duqv gorngv ziangx yiem Ging-Sou naaic, za'gengh cuotv daaih dorn-diuc ziangh zien nyei yiem ninh ndorm muonz nyei maengc nyei. Naaiv zoux hnyouv gorngv taux E^saa^laa haih fiev Singx Nzung Sou se weic zuqc E^saa^laa oc, yiem duqv mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov E^saa^laa, mbuo duqv buatc taux gorngv E^saa^laa benx nduov wuov jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei waac liuz, aengx nduov wuov longc hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac liuz, nzuonx hnoi aengx dorh Tin-Hungh nyei waac mingh njaaux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux liuz aengx dorh Tin-Hungh nyei waac njaaux ganh dauh nyei. Hnangv naaic nor, ninh fiev daaih nyei jauv se gengh benx nduov wuov fiev daaih taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh liuz aengx taaih Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei. Zoux hnyouv gorngv taux benx Ndaa^ni^en, Ndaa^ni^en yaac benx dauh fih hnangv nyei oc. Ninh yiem jienv nduov wuov ninh nyei maengc naaic gengh mingh taux wuov Mbaa^mbi^lon zoux nouh nyei ziangh hoc, ninh zuqc guaatv nyei ziangh hoc, ninh za'gengh gan Tin-Hungh nyei doz-leiz, mv peux yietc dangh, gengh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh gengh nduov wuov mv gunv wuov maaih mienh oix zorqv ninh nyei maengc fai, se gorngv ninh mv ei ninh mbuo wuov Janx, mv ei Janx nyei za'eix mingh baaix miuc-fangx la'haaix nor, ninh zungv zuqc zorqv maengc. Mv baac ninh kaux Ziouv Tin-Hungh, ziangh diuh ninh mv nyiemc suei, ninh yaac mv gunv taux gorngv oix zuqc daic weic Tin-Hungh, ninh gengh kaux Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, nduov wuov cingx daaih nzunc nzunc ninh duqv hingh jiex. Hnangv nor mbuo se buatc taux gorngv nduov wuov ninh mbuo porv mengh Ging-Sou nyei mienh oc, se daaih laaic taux deix buoz dauh nyei aqv. Naaiv se oix gorngv teix norm dorngx bun mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei doz-leiz nyei mienh, jorm hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, nduov wuov za'gengh haih fiev duqv nduov wuov maaih eix leiz haic nyei waac daaih bun mbuo yietc zungv nor benx nzung ceng Tin-Hungh nyei waac nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc dauh se gorngv jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc. Jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo juangc jienv doqc ndaangc oc. 57 yiemc, 119 zaang 57 yiemc gorngv, Ziouv benx yie nyei buonc, yie laengz ei jienv meih nyei waac. Yie longc nzengc hnyouv tov meih ziux meih laengz nyei waac korv-lienh yie. Yie hnamv taux yie yangh nyei diuh diuc jauv, yie ziouc huin nzuonx daaih lorz meih njaaux nyei yietc zungv waac. Yie siepv-siepv nyei gan meih nyei lingc zungv maiv ngaih. Maiv gunv orqv mienh zaeng hlaang ndoh yie, yie zungv maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. 62 yiemc gorngv, Ndaamv muonz yie jiez sin daaih ceng meih, weic meih baengh fim nyei leiz. Da'faanh taaih meih ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh, tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Ziouv nyei leiz-latc maaih jaax-zinh. O Ziouv aac, Meih ziux meih nyei waac zoux longx bun meih nyei bou. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. 67 yiemc oc. Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc, mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Meih se longx, meih zoux nyei yaac zoux longx. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. 69 yiemc gorngv, zoux maux nyei mienh gorngv-baeqc hoic yie, mv baac yie longc nzengc hnyouv gan meih hatc nyei waac. Ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, mv baac yie a'hneiv meih nyei leiz-latc. Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc, se cin-cin waanc-waanc, se gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc nyei jiem nyaanh. Tin-Hungh nyei leiz-latc gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc nyei jiem nyaanh. Naaiv se benx wuov Ging-Sou dongh wuov mbuo hoqc oc. Wuov daaih mangc gaax, ndau wuov, ninh jiez gorn nyei waac ninh gorngv, yiem naaic 57 wuov yiemc oc, 119 zaang 17 wuov yiemc gorngv, Ziouv benx yie nyei buonc. Ziouv benx yie nyei buonc. Naaiv joux waac bun mbuo bieqc hnyouv taux oc, weic zuqc Ziouv benx ninh nyei buonc, zoux bun ninh ndau wuov taaih, bieqc hnyouv liuz taaih liuz jorm hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Ziouv benx yie nyei buonc, eix leiz se ndau wuov maaih eix leiz gorngv ei yie nyei maengc maaih buangv hnyouv buangv eix, bungx duqv hnyouv bungx duqv laangc, se weic zuqc yie maaih Tin-Hungh benx yie nyei buonc aqv. Maaih Tin-Hungh benx buonc yiem nyei maengc, se eix leiz se ndau wuov ninh duqv Tin-Hungh daaih benx jienv ninh nyei, zoux bun ninh ndau wuov maaih Ziouv yiem jienv ninh nyei maengc aqv. Se mv zeiz ninh maaih buangv hnyouv buangv eix fai maaih bungx duqv laangc fai maaih ndau wuov wuonv nyei jauv naaic se mv zeiz yiem wuov baamh gen nyei ga'naaiv fai zinh zoih aqv. Ninh mbuo, ninh se a'hneiv haic dongh wuov ninh mv zeiz kaux zinh nyaanh, mv zeiz kaux zinh zoih fai baamh gen nyei ga'naaiv bun ninh maaih buangv hnyouv buangv eix fai maaih wuonv nyei dorngx. Mv baac ninh duqv Tin-Hungh daaih benx jienv ninh nyei Ziouv naaic, yiem jienv benx jienv ninh buonc nyei maengc aqv. Dongh naaic ndau wuov se daaih benx ninh ndau wuov bungx duqv hnyouv yaac maaih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc yaac ndau wuov haih bungx duqv laangc yiem. Ih jaax hnoi mbuo buatc mienh camv nyei mv zeiz kaux Tin-Hungh aqv, kaux zinh nyaanh. Mv maaih Tin-Hungh nor, ninh mbuo maiv wuonv hnyouv laaix, mv zeiz hnangv nor. Dongh fiev nzung dauh naaic, Tin-Hungh gengh benx ninh nyei buonc yiem ninh nyei maengc. Ninh nyei orn-lorqc liuz a'hneiv yiem Tin-Hungh. Ninh bun mbuo maaih buonc ninh nyei guoqv. Ninh buangv hnyouv buangv eix nor, Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc Tin-Hungh nyei guoqv. Gu'nyuoz nyei mienh benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei naamh nyouz, gengh duqv norm buonc naaic, gengh longc haic bun mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Ninh nyei guoqv maaih buonc duqv Tin-Hungh nyei leiz njaaux dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv. Mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei guoqv naaic, mbuo maaih Tin-Hungh nyei douz-leiz njaaux mbuo, dorh mbuo yangh Ziouv nyei jauv, yangh horpc Ziouv nyei jauv, yangh doix Ziouv nyei za'eix. Mbuo ndorm muonz nyei maengc mbuo maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei buonc naaic gengh nduov jorm hnyouv, orn-lorqc, buangv hnyouv buangv eix hnangv naaic, mbuo se daaih haiz Tin-Hungh nyei waac gauh jaaix jiex jiem hnangv ninh gorngv nor. Se ninh taaih Tin-Hungh nyei waac, jorm hnyouv Tin-Hungh nyei waac weic naaic nyungc. Jiex daaih aengx bun mbuo mangc muonc ninh gorngv, ninh hnangv haaix nor jorm hnyouv Ziouv nyei leiz. Mbuo bun nqoi daaih da'yietv norm hoc dauh mbuo daaih mangc zaah mangc gaax. ninh mbuo fiev Singx Nzung wuov dauh, ninh hnangv haaix nor jorm hnyouv Ziouv nyei leiz-latc. Da'yietv, mbuo buatc ninh jorm hnyouv Ziouv leiz-latc, ninh dingc hnyouv ginv gan Ziouv nyei leiz-latc. Ninh gorngv, Yie hnamv taux yie yangh nyei diuh diuc jauv, yie ziouc huin nzuonx daaih lorz meih njaaux nyei yietc zungv waac. Ninh duqv corngh, ninh duqv hnamv, ninh duqv jiex daaih nyei diuh diuc jauv dongh ninh yangh nyei wuov. Liuz aeqv, duqv seix liuz aeqv, ninh dingc hnyouv ginv Tin-Hungh nyei waac. Se nduov wuov, duqv mangc liuz, duqv corngh liuz aeqv, duqv nduov wuov seix liuz ganh diuc jauv dongh ninh yangh wuov liuz aeqv, ninh buatc yangh gan Tin-Hungh nyei waac diuh jauv gauh zuqc, gauh zien, gauh horpc, gauh tengx duqv ninh. Hnangv naaiv ninh ziouc huin nzuonx daaih nduov wuov lorz Ziouv njaaux nyei yietc zungv waac. Mv zeiz gorngv ninh nduov wuov mv gaengh duqv seix jiex haaix nyungc, mv baac ninh duqv seix liuz ganh nyungc, ganh diuc jauv liuz aqv, liuz mv maaih diuc jauv gauh longx jiex Tin-Hungh nyei waac, dingc hnyouv gan Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic, ninh jorm hnyouv se weic zuqc ninh jorm hnyouv dingc gan Tin-Hungh nyei waac oc. Jiex daaih mbuo buatc taux ninh nor jorm hnyouv, ninh gorngv taux, Yie siepv-siepv nyei gan meih nyei lingc zungv maiv ngaih. Ninh siepv-siepv nyei, yiem 60 yiemc, ninh siepv-siepv nyei gan ninh nyei lingc zungv maiv ngaih. Hnangv naaic, mv zeiz gorngv mangc gaax fai zuov dangh mangc gaax, oix seix gaax la'haaix, mv zeiz hnangv nor aqv. Fai nduov wuov, Tin-Hungh nyei waac naaic, nduov wuov mbuo gan liuz, mbuo tengx mbuo zuqc ndortv buonv wuov naaiv mborqc, ba'laqc gan duqv Tin-Hungh leiz zien haic mbuo zuqc ndortv buonv. Ninh mv hnangv nor, ninh mv dorh naaic dongh hnamv aqv. Ninh dingc hnyouv daaih ninh siepv-siepv gan Tin-Hungh nyei waac, mv ngaih aqv. Naaiv se benx longx haic. Gorngv mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnangv nor jorm hnyouv nor, mbuo sienx gorngv nduov wuov mbuo nyei maengc gengh duqv longx gauh nziouv deix, duqv longx gauh nziouv deix. Maaih mienh camv nyei taux gox nzengc cingx daaih dingc hnyouv gan Tin-Hungh, mbuo cingx daaih zaih deix mbuo nyei maengc aqv. Mv baac bun taux naaiv fiev nzung dauh ninh gengh siepv-siepv nyei, lunx nyei, dingc hnyouv gan Tin-Hungh maiv ngaih hnangv nor. Jiex daaih oc, hnangv nor jorm hnyouv, ndaamv muonz yie jiez sin daaih laengz zingh Ziouv. Ninh jorm hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei doz-leiz naaic, ninh wuov haiz Tin-Hungh nyei doz-leiz zien, haiz Tin-Hungh nyei waac naaic, wuov gengh tengx duqv ninh, gengh wuov njoux duqv ninh nyei maengc naaic, ninh ndaamv muonz jiez sin daaih laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei waac aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic gengh ziangh zien, Tin-Hungh nyei leiz naaic gan liuz gengh duqv longx. Naaiv ninh gengh jangx haic, laengz zingh haic Tin-Hungh. Maiv gunv ninh jiez sin haaix zanc ninh zungv jangx taux Tin-Hungh nyei waac, ninh zungv oix laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei leiz-latc, Tin-Hungh nyei doz-leiz aqv. Jiex daaih oc, nduov wuov caux ninh yaac taaih Tin-Hungh nyei leiz-nyeic. Ninh caux taaih Tin-Hungh nyei leiz-nyeic nyei mienh zoux doic. Ninh caux taaih Tin-Hungh nyei leiz-nyeic nyei mienh zoux doic. Eix leiz se ninh weic ninh nduov wuov buatc taux nduov wuov Tin-Hungh nyei leiz-latc naaic gengh longx. Ninh yaac buatc caux gorngv nduov wuov ninh oix zuqc caux haaix dauh cingx daaih ninh bun ninh haih mv buangh zuqc kouv. Ninh caux haaix dauh cingx daaih bun ninh mv yangh dorngc jauv. Ninh caux haaix dauh cingx daaih bun ninh maaih baengh orn niaa. Liuz ninh buatc caux gorngv dongh wuov caux jienv taaih Tin-Hungh wuov deix mienh cingx daaih caux jienv deix nor gengh tengx mbuo gauh henv yiem Tin-Hungh, tengx mbuo gauh wuonv yiem sienx fim, tengx mbuo gauh mv mingh zoux dorngc aqv. Se gorngv mbuo mingh zueiz caux huotv Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo mingh caux doic caux nduov wuov ki Tin-Hungh nyei mienh nor, nduov wuov dongh nyungc nduov wuov tengx mv duqv mbuo, zoux bun mbuo nduov wuov waaic jienv mingh. Mv baac ninh naaic ninh ginv doic naaic ninh ginv dongh wuov taaih Tin-Hungh nyei leiz wuov deix mienh. Dongh deix mienh aeqv, bun ninh wuov gengh, meih yaac jorm hnyouv Tin-Hungh nyei waac, yie yaac jorm hnyouv Tin-Hungh nyei waac, meih yaac taaih Tin-Hungh nyei waac, yie yaac taaih Tin-Hungh nyei waac, zuqc bun mbuo za'gengh wuov nyei maengc gengh nitv fatv Tin-Hungh liuz, zuqc mbuo nyei maengc gengh wuov cing-nzengc. Liuz gorngv mbuo mingh caux wuov hnamv nyaanh nyei mienh gorngv dangh nor, wuov mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei oc. Se gorngv mbuo mingh caux wuov hnamv saeng-eix fai hnamv ganh nyungc njien-youh nauc nyitc fai mingh zoux wuov pa'li-pa'laaix wuov mv cing-nzengc nyei jauv wuov nyungc mienh, mbuo gengh haih waaic nyei. Mv baac se gorngv mbuo caux wuov hnamv Tin-Hungh nyei leiz-latc nyei mienh, lomh nzoih juangc jienv oix hoqc Ging-Sou, juangc jienv oix wuov muangx Tin-Hungh nyei douz-leiz nyei mienh, wuov gengh haih tengx duqv mbuo. Hnangv naaic jangx jienv oc, mbuo wuov dongh mv dauh dongh ninh fiev nzung naaiv ninh hnangv nor, mbuo daaih buatc taux gorngv ninh jorm hnyouv Tin-Hungh nyei leiz aqv. Mienh muoz jorm hnyouv Tin-Hungh nyei leiz fai jorm hnyouv ganh nyungc? Oc, naaic gaax mbuo, mbuo muangx nyei jauv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei douz-leiz gauh camv fai muangx baamh gen nyei jauv gauh camv? Ndau muonz mbuo gorngv waac caux doic naaic, mbuo gorngv nduov henh mbienc nyei jauv gauh camv fai gorngv Tin-Hungh nyei waac gauh camv? Deix mbuo longc ziangh hoc deix baav gorngv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo gorngv ganh nyungc dongh wuov pa'li-pa'laaix haih nziaauc nyei jauv camv gorx aqv. Gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo za'naaic haiz mv oix gorngv mengh wuov douc aqv, yaac mv oix bun ziangh hoc ndaauv mengh wuov douc aqv. Gorngv henh mbienc nor, mbuo gorngv camv nyei nyungc. Naaiv ndau wuov mbuo, naaiv mbuo buatc taux gorngv wuov ninh gengh taaih Tin-Hungh oc. Liuz nzunc hnoi jiex daaih, wuov jaa, ninh aengx jaa, mbuo buatc ninh jorm hnyouv se weic zuqc ninh jaa tov Ziouv njaaux Ziouv nyei leiz ninh. Jaa tov Ziouv njaaux Ziouv nyei leiz. Eix leiz se ninh duqv buatc Ziouv nyei leiz, ninh duqv hoqc Ziouv nyei leiz, ninh duqv buih Ziouv nyei leiz. Mv baac maaih norm baav dorngx ninh wuov mv bieqc hnyouv fai norm baav dorngx ninh qiemx zuqc, oix zuqc bun Singx Lingh bun ninh mengh baeqc gauh jangv fai haih dorh daaih longc mbuo nyei maengc gauh camv fai naaic, dongh naaic aqv, dongh wuov ninh jaa tov Tin-Hungh njaaux ninh, bun ninh mengh baeqc nyei. Singx Lingh benx wuov dauh haih biux mengh Tin-Hungh nyei douz-leiz bun mbuo mengh baeqc. Baulo gorngv mbuo baamh mienh mv haih bieqc hnyouv Singx Lingh nyei waac. Cuotv liuz maaih Singx Lingh nyei mienh haih bieqc hnyouv Singx Lingh nyei waac. Hnangv naaic mbuo dorh ziouc Tin-Hungh mbuo maaih Singx Lingh. Mv baac se gorngv mbuo aengx benx ngorc nyei mienh, mbuo oix tov Singx Lingh dorh njaaux Ging-Sou nyei waac mbuo nor, Singx Lingh zungv haih bun mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo doqc liuz za'gengh bun mbuo samx duqv cuotv nyei eix leiz yaac haih mengh baeqc nyei eix leiz, liuz haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, haih bung ndau yaac Tin-Hungh nyei waac haih dorh daaih longc yiem tengx mbuo bung ndau nyei. 64 gorngv, O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv nyei hnamv lungh ndiev mienh, tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Ziouv nyei leiz-latc maaih jaax-zinh ni. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei leiz mbuo naaic aqv, mv zeiz daaih dangv mbuo aqv. Mv zeiz daaih dangv mbuo, mv zeiz daaih laanh mbuo, bun mbuo mv duqv zoux dongh mbuo oix wuov. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo leiz mbuo naaic, ninh weic zuqc ninh hnamv mbuo aqv. Hnamv mbuo, mv oix bun mbuo mingh dorngc jauv, oix bun mbuo maaih duqv dongh wuov longx nyei jauv. Se gorngv mbuo gan Tin-Hungh nyei leiz, njaaux nyei leiz, bun mbuo duqv longx aqv. Liuz ninh daaih ndongc wuov qiemx zuqc hiuv jaa camv jienv faaux, tov Tin-Hungh bun ninh mengh baeqc, dongh ninh doqc wuov, mbuo doqc Ging-Sou liuz, tov Tin-Hungh bun mbuo aengx mengh baeqc, bieqc hnyouv, haih dorh daaih beiv longc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo ndongc wuov laengz zingh Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh hnamv haic. Ih hnoi mbuo yaac duqv yiemc Ging-Sou niaa, yiemc Ging-Sou naaiv gengh tengx duqv yie mengh baeqc niaa, tengx duqv yie hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, duqv Tin-Hungh nyei fuqv niaa, hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux bun yie mv ndortv njiec zuiz niaa, hiuv duqv hnangv haaix nor zoux bun yie nyei maengc gauh nzueic, gauh zuangv Tin-Hungh hnangv nor aqv. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. Tov Tin-Hungh aengx bun ninh maaih wuonh zaang, weic zuqc ninh sienx jienv Tin-Hungh nyei lingc aqv, mv baac aengx oix tov bun Tin-Hungh bun ninh mengh baeqc camv jienv faaux, bieqc hnyouv camv jienv faaux. Jiex mingh oc. Da'nyeic norm hoc-dauh oc, weic haaix diuc jorm hnyouv? Weic haaix diuc dongh fiev nzung wuov dauh ninh jorm hnyouv hnamv Ziouv nyei leiz? Da'yietv mbuo buatc weic zuqc ninh zieqv duqv Ziouv nyei leiz jaaix. Zieqv duqv Ziouv nyei leiz jaaix. 72 yiemc gorngv, Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Ninh gengh funx Ziouv nyei leiz-latc, daav Ziouv nyei leiz-latc, Ziouv nyei leiz jauv-cin gauh jaaix cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Weic zuqc maaih Tin-Hungh doz-leiz yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Maaih mienh camv nyei, maaih nyaanh camv nyei, mv baac ndau wuov maiv haih gan Tin-Hungh longx. Liuz aeqv, dorh zinh nyaanh mingh zoux bun ninh mbuo gauh ndau wuov leih go Tin-Hungh. Dorh zinh nyaanh mingh bun ninh mbuo gauh zoux cioux nyei jauv, waaic nyei jauv. Hnangv Saa^lo^morn, nqa'haav ninh butv zoih daaih, ninh gengh dorh ninh zinh nyaanh mingh ndau wuov zoux mengh dauh mengh hoc, aengx mingh ndau wuov hienx sieqv la'haaix, ndau wuov mingh saaix ganh baamh gen nyei jauv zuqc bun ninh ndau wuov leih go Tin-Hungh. Naaic yaac benx zinh nyaanh maiv haih tengx mbuo gauh longx jiex ndau wuov Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh nyei leiz gauh tengx duqv mbuo. Jiex daaih oc, weic haaix diuc ninh ndau wuov jorm hnyouv? Da'yietv se weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei leiz-latc jaaix, gauh jaaix jiem nyaanh. Jiex daaih weic zieqv duqv Ziouv nyei leiz haih njoux duqv maengc. Weic zuqc ninh zieqv duqv Ziouv nyei leiz haih njoux duqv maengc mi'aqv. Yiem 61 yiemc oc, ninh gorngv, Maiv gunv orqv mienh zaeng hlaang ndoh yie, yie zungv maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Baamh gen naaiv maaih jauv zaeng hlaang ndoh mbuo camv gorqv. Saadaan hungh hnoi-hnoi zaeng kouv ndoh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo zuqc ndau wuov waaic nyei jauv hlopv zuqc mbuo, zuqc zinh nyaanh nyei jauv hlopv zuqc mbuo, zuqc buangh liouh nyei jauv hlopv mbuo, zuqc ndau wuov baamh gen nyei nauc nyitc njien-youh nyei jauv hlopv mbuo, zuqc ndau wuov mengh dauh mengh hoc nyei jauv hlopv mbuo. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo mv zuqc mv deix waaic nyei jauv, Saadaan nyei koux fai mienv fai zuiz nyei jauv nyei hlaang koux hlopv mbuo yaac mienh waaic nyei za'eix hlopv jienv mbuo, bun mbuo benx zuiz nyei nouh. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac tengx duqv mbuo haih ndutv deix jauv, njoux duqv mbuo zuqc deix jauv hoic mbuo nyei. Naaiv jiex daaih oc, se oc, ndau wuov weic haaix diuc ninh jorm hnyouv? Weic zuqc ninh zieqv duqv Ziouv nyei leiz-latc tengx mbuo guai, tengx mbuo guai, tengx mbuo ndau wuov mengh baeqc, maaih cong-mengh yiem Tin-Hungh daaih, tengx mbuo ndau wuov benx mienh guai mienh aqv. Zoux maux nyei mienh gorngv-baeqc hoic yie, mv baac yie longc nzengc hnyouv gan meih hatc nyei waac. Ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, mv baac yie a'hneiv meih nyei leiz-latc. Tin-Hungh nyei doz-leiz zoux bun mbuo guai, bun mbuo haih mangc duqv, bun duqv nqoi haaix nyungc benx nduov mbuo nyei jauv, haaix nyungc benx wuov benx ceix mbuo nyei maengc, gengh tengx duqv mbuo. Hnangv nduov Cong-Mengh Waac gorngv, nyungc baav jauv mbuo buatc benx hnangv jangx a'hneiv nyei jauv, mv baac setv mueiz benx nduov mingh zuqc mietc nyei jauv. Saadaan zorng naaiv baamh gen daaih bun mbuo benx hnangv jangx benx a'hneiv nyei jauv, mv baac ninh benx dangh baav nyei a'hneiv, nduov setv mueiz dorh mbuo mingh zuqc mietc nyei. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo benx hnangv ga'lengh hngongx nor, zuqc naaiv baamh gen nduov mbuo, zuqc zuiz nduov mbuo, gorngv-baeqc nyei jauv nduov mbuo, njaaux jaav leiz nyei jauv nduov mbuo, zuqc baamh gen mienh camv oix nyei jauv nduov mbuo, se daaih benx ga'lengh hngongx, zuqc nduov Saadaan cunx jienv mbiuic, hnangv daaih ngongh nor tor jienv mbuo mingh nduov waaic nyei jauv. Mv baac mbuo mv zeiz hnangv naaic, mbuo maaih Tin-Hungh nyei doz-leiz nyei, mbuo mv bun nduov gorngv-baeqc nyei jauv nduov mbuo, mbuo guai nyei, mbuo haih samx duqv cuotv gorngv haaix dauh benx jaav nyei, njaaux doz-leiz nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc doix Ging-Sou nyei fai, hnangv Yesu mbuox mbuo nor, mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei biouv. Se ndau wuov mbuo oix samx gorngv haaix nyungc njaaux zien fai njaaux jaav, mbuo mangc ninh mbuo nyei biouv, mangc ninh mbuo nyei eix leiz doix Ging-Sou nyei fai mv doix. Nor mbuo haih guai daaih haih zieqv duqv. Gorngv mbuo hiuv Ging-Sou nor, mbuo yaac haih zorqv ninh mbuo nyei waac daaih beiv gorngv zien nyei doz-leiz hnangv nor gorngv, zien nyei Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Mv baac mv deix mienh ninh mbuo porv mengh Ging-Sou hnangv nor mv zien, mbuo haih samx duqv cuotv. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac, mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo benx, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo guai, tengx mbuo haih bun duqv nqoi zien caux jaav, caux ndau wuov waaic nduov mbuo fai benx ndau wuov tengx mbuo. Maaih deix mbuo za'naaic yietv guai daaih naaic mbuo buatc ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic benx ga'naaiv hngongx nyei waac mi'aqv. Mv doix Ging-Sou mi'aqv, mv doix zien nyei doz-leiz mi'aqv. Ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo benx ga'naaiv hngongx nyei jauv mi'aqv. Mbuo haih bun duqv nqoi hnangv nor, weic zuqc mbuo ndorm muonz gengh a'hneiv Tin-Hungh nyei leiz, mbuo se haih samx duqv cuotv, haih bun duqv nqoi, haih ndau wuov mengh baeqc gaax haaix dauh jaav, haaix dauh zien mi'aqv. Se jaax hnoi maaih mienh gorngv, mv dungx gorngv haaix dauh jaav, mv dungx gorngv haaix dauh jaav. Maaih dauh lov nor, yiem wuov YouTube, yiem wuov Facebook gorngv, mbuo mingh dingc mienh gorngv mienh jaav fai zien, mv maaih jaav la'haaix, mv dungx guaih mienh gorngv haaix dauh jaav. Mbuo zuqc gorngv nyei oc, mienh muoz-doic aac, jaav naaic gengh jaav nyei oc. Yangh doic Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv zien hnangv. Yangh mv doic Tin-Hungh nyei leiz gengh jaav nyei, haih nduov mienh yangh dorngc jauv nyei. Yesu zungv gorngv heuc mbuo faix fim, ndau wuov Saadaan haih zorng jaav daaih benx ndau wuov njaaux zien, njaaux yiem njang nyei mienh, yiem njang nyei mienh. Saadaan zorng jaav daaih benx yiem njang nyei mienh, heuc mbuo faix fim ndau wuov hieh juv daaih yiem mbuo ba'gi yungh mbu'ndongx qangx hnangv nor. Ninh ndau wuov eix leiz hnangv deix ba'gi yungh nor, mv baac ninh benx hieh juv ni. Hnangv naaic nor za'gengh maaih nyei oc. Mbuo zuqc hiuv Ging-Sou nyei waac liuz mbuo se mv zuqc nduov nyei. Naaiv jiex daaih oc, nqa'haav laai se mbuo hnangv haaix nor zieqv duqv ninh, hiuv duqv ninh benx taaih ndau wuov Ging-Sou nyei waac, jorm hnyouv Tin-Hungh nyei waac, se weic ninh zieqv duqv Ziouv bun leiz weic tengx mbuo duqv longx. Maaih mienh camv nyei ndau wuov funx gorngv Ging-Sou nyei waac naaic benx laanh ninh mbuo. Mbuo zunh doz ninh mbuo gorngv, O, dauh fin-saeng zunh doz gorngv yie mun haic, yiem naaiv mingh yie mv mingh zoux leiz-baaix. Mv baac ninh mbuo mv jangx taux gorngv ninh mbuo mingh zoux jienv nyei sic dongh wuov Ging-Sou mingh nuqv zuqc ninh mbuo naaic benx waaic nyei jauv, benx hoic mienh nyei jauv nyei. Benx hnangv mbuo zunh doz gorngv hnoi heuc maiv dungx mingh zoux กัญชา, mingh japv biangh, กัญชา biangh naaic hoic mienh, hoic ndau wuov benx in hoic mienh. Mv dungx mingh maaic in, zoux in za'eix la'haaix. O, la'fin-saeng naaic ndau wuov laanh zuiz mbuo nyei jauv, lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv. Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv heuc maiv dungx mingh ndau wuov fatv ndouv zinh nyei dorngx. O, fin-saeng naaic gorngv yie, yie mingh ndouv yaac ndau wuov maaih deix mingh ciou mv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo gorngv ciou mv cing, mingh zoux waaic nyei jauv, ndau wuov benx ndau wuov zuiz, zuiz dorngc Tin-Hungh liuz aengx zoux bun mbuo nyei hmuangv doic maiv baengh orn, caeqv lunc mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx. O, naaic ninh gorngv yie. Hnangv naaic, camv nyei mienh maiv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei doz-leiz naaic tengx mbuo duqv longx, corc se doix-dekc, corc se mbuoqc maiv duqv, corc se maiv a'hneiv. Mv baac mv dauh dongh fiev nzung naaiv, ninh fiev nzung gorngv, Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Meih se longx, meih zoux nyei yaac zoux longx. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Wuov zanc, ninh gorngv taux wuov zanc, ninh wuov baamz zuiz zoux dorngc Tin-Hungh weic zuqc ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac aqv. Mv baac ih zanc naaic ninh zieqv duqv Tin-Hungh waac longx naaic, ninh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih gan Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, wuov ninh aengx haiz a'hneiv haic dongh wuov Tin-Hungh nyei waac bun ninh dongh wuov mv aengx da'nqaang mbuo yangh dorngc jauv. Liuz ninh haiz a'hneiv haic Tin-Hungh nyei waac, ninh se gorngv, Yie tov, yie tov Ziouv aengx njaaux Ziouv nyei leiz-nyeic yie. Ninh gorngv Tin-Hungh zoux longx bun ninh, meih se longx, Tin-Hungh longx haic, dongh wuov Tin-Hungh jiu ninh cing-nzengc nyei leiz bun mbuo, njaaux mbuo, dorh mbuo, mbuo nyei maengc naaiv wuov gengh benx longx haic nyei. Meih zoux nyei yaac zoux longx. Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Naaiv mbuo duqv Tin-Hungh nyei leiz dorh mbuo, mbuo maaih leiz duqv nanv Ging-Sou, doqc Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz, naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei en. Hnangv ninh gorngv yiem 57 yiemc gorngv nor, se Tin-Hungh nyei en korv-lienh ninh, bun ninh maaih qangx haih duqv naaiv Ging-Sou nanv, se daaih haih duqv Singx Lingh caux jienv ninh porv mengh Ging-Sou bun ninh mengh baeqc, se daaih duqv maaih jiu-baang njaaux Ging-Sou bun mbuo nyei maengc, maaih fin-saeng dongh wuov Tin-Hungh longc daaih weic porv mengh Ging-Sou bun mbuo, aengx maaih dienx taaih dongh porv Ging-Sou bun mbuo, njaaux doqc Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc. Mv deix naaiv yietc zungv Tin-Hungh hnamv mbuo zoux longx bun mbuo nyei aqv. Mv zeiz da'laanh mbuo. Hnangv naaic bun mbuo za'gengh oix zuqc hnamv Ging-Sou oc, mienh muoz-doic. Hnamv Ging-Sou, jorm hnyouv Ging-Sou hnangv dauh mienh nor, fiev benx nzung cuotv daaih benx wuov taaih Ging-Sou bun mbuo zungv juangc jienv duqv hoqc gorngv, o, Ging-Sou gengh longx haic, Tin-Hungh nyei leiz-latc gengh longx haic, dorh mbuo nyei maengc, njoux mbuo cuotv wuov Saadaan nyei hlang koux, bun mbuo guai mengh baeqc caux gorngv-baeqc nduov nyei jauv. Liuz cuotv liuz naaiv aengx ninh haih tengx mbuo duqv longx. Nqa'haav hingv mbuo gengh duqv longx hnangv. Liuz orn duqv mbuo nyei hnyouv caux jienv. Ninh nyei ngaengc waac, ninh laengz nyei waac gengh haih duqv cuotv daaih ziangh zien bun mbuo mengh baeqc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou camv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei ngaengc waac camv yaac naaic wuov, mbuo mv zuqc gamh nziex yaac. Mbuo yietv taux jangx taux gamh nziex nyei dorngx, mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor laengz bun yie niaa. O, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz ziangx ziux goux yie, Tin-Hungh laengz ziangx caux yie dongh yiem, Tin-Hungh hlo jiex gunv jienv yie nyei, Tin-Hungh bun meih nyei fin-mienh daaih beu jienv yie nyei. Naaic zoux bun mbuo haih bueix duqv njormh, mv zuqc gamh nziex, bun mbuo haih bungx duqv laangc nyei kaux Tin-Hungh, liuz bun mbuo gengh haih duqv buatc Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo nyei. Naaiv se nduov Ging-Sou nyei waac tengx mbuo duqv hnangv nor oc. Nduov ndaauv deix nyei, se mv zeiz i norm ziangh hoc mv baac nduov se oix bun ganh dauh fin-saeng oix duqv jangx nyei porv mengh deix bun mbuo muangx oc. Kuv muangx haic oc. Yietc norm ziangh hoc 40 buonc oc, duqv muangx gaengh gaux oc, gengh maaih eix leiz haic yaac gengh longx haic. Mienh muoz mbuo duqv jangx taux ih muonz nyei Ging-Sou oc, mbuo nor jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc. Mbuo ni naaic gaax meih caux yie, meih caux yie mbuo duqv jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc nyei fai? Ndorm muonz meih caux yie mbuo muangx haaix nyungc? Muangx dienx taaih, koi Ging-Sou nyei waac daaih muangx fai? Fai ih jaax hnoi mbuo kungx kungx koi điện thoại daaih ban wuov ban naaiv, mangc wuov mangc naaiv, mangc pli plaaix fai? Lengc jeiv nyei fin-saeng duqv njaaux mbuo oc, hnangv haaix nor jorm hnyouv, dingc hnyouv, ginv gan Ziouv nyei leiz-latc. Dingc hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc oc, siepv-siepv nyei gan Tin-Hungh nyei lingc, dongh Tin-Hungh ganh paaiv mbuo zoux nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie oc, ndaam muonz jiez sin daaih mangc Ziouv nyei waac weic mbuo zieqv duqv nyei gorngv leiz-latc naaiv gengh maaih jaax-zinh oc. Hnangv naaiv nor, weic haaix diuc mbuo ndongc naaiv jorm hnyouv gan leiz-latc? Weic haaix diuc Ndaawitv ndongc naaiv jorm hnyouv gan leiz-latc? Weic zuqc zieqv duqv gorngv Ziouv nyei waac naaic gengh jaaix, zungv gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, gauh jaaix jiex nyungc-nyungc nor nyuoqc. Hnangv naaiv bun cing gorngv Ndaawitv Hungh fiev naaiv zeiv fienx nyei naaiv dauh oc, ninh gengh zieqv duqv taux Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei leiz-latc maaih jaax-zinh, maaih jaax-zinh haic bun meih caux yie. Maiv gunv buangh haaix nyungc yaac a'hneiv nyei gan jienv muangx Ziouv nyei leiz-latc oc. Leiz-latc maaih jaax-zinh kaux wuonv Ziouv nyei leiz-latc oc, maiv zeiz kaux baamh gen hnangv. Mienh muoz, tov mbuo ganh tengx oc, naaic gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo bun haaix nyungc gauh longc jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor naaiv gengh longc jienv haic, tov mbuo ganh naaic gaax oc, naaic gaax mbuo nyei maengc liuz. Mbuo gorngv zeiz nyei lorqc, yie bun Tin-Hungh nyei leiz-latc gauh longc jienv jiex. Mv baac mbuo duqv zoux hnangv ih muonz fin-saeng duqv njaaux nyei fai? Mbuo duqv bun qangx, mbuo duqv bun ziangh hoc ndorm muonz nyei ziangh hoc, mbuo duqv bun qangx muangx Ging-Sou nyei zunh doz waac ndongc haaix lauh, liuz mbuo bun qangx baamh gen nyei jauv ndongc haaix lauh. Naaiv deix jauv, naaiv deix eix leiz dongh mbuo zoux cuotv daaih naaic bun cing gorngv mbuo hnamv haaix nyungc, mbuo jorm hnyouv bun haaix nyungc gauh camv. Orqc, hnangv naaic nor, ga'naaiv fin-saeng aac, hnangv nor lengc jeiv nyei duqv muangx duqv mangc liuz ih muonz nyei hoc-dauh, jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc. Oc, ndau wuov laengz zingh gauh yaac fuqv fin-saeng orqc, dorh deix Ging-Sou daaih njaaux mbuo gengh longx gauh. Ndau wuov mbuo dauh dauh qiemx joux-joux Ging-Sou nyei waac. Mv baac ih ndorm deix naaiv benx ndau wuov longx gauh benx cong-mengh nyei waac, benx Ging-Sou nyei waac. Mbuo gorngv weic zuqc Ging-Sou ganh gorngv leiz-latc nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv leiz naaic se maaih deix longx nyei, maaih deix mv benx nyei leiz nyei. Mv baac Ging-Sou naaic mbuo hiuv duqv gorngv joux-joux longx nyei bun mbuo. Yie haiz maaih camv gau, yie oix gauh lorz deix Ging-Sou naaiv, mv baac yie haiz jangx taux jiez gorn wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv taux Ndaa^ni^en mbuo nyei maengc. Naaiv benx yietc kang hnangv gaax, dongh yiem 61 wuov hnangv gaax, beiv taux gorngv taux ninh ganh nyei nza'hmien, gorngv taux ndau wuov ninh doic nyei nza'hmien, gorngv taux Ndaawitv Hungh yietc fiev singx nzung camv gau naaiv yaac benx funx daaih hnangv gaax ninh nyei nza'hmien fih hnangv nyei. Ninh gorngv 61 wuov ninh gorngv, Maiv gunv orqv mienh zaeng hlaang ndoh yie, yie zungv maiv la'kuqv meih nyei leiz-latc. Ndau wuov Ndaa^ni^en naaiv mbuo jangx taux weic zuqc ninh nitv Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh hnoi-hnoi daux gaux buo nzunc, muonz yaac daux gaux hnangv jangx Ging-Sou gorngv naaic. Liuz ninh mbuo baac liepc leiz daaih gorngv mv bun haaix dauh jouh ninh nyei Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, bun Ndaa^ni^en benx ninh nyei Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv, mv baac maiv gunv ninh mbuo dorh ninh mingh zoi njiec nda'maauh kuotv, nda'maauh njoh, mv baac ninh zungv maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei leiz-latc tengx jienv ninh haih hingh jiex deix jauv. Aengx ninh nyei buo dauh doic fih hnangv nyei. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh buo dauh doic naaic mv gueic njiec baaix miuc-fangx. Ninh mbuo zoux miuc-fangx daaih gorngv haaix dauh mv gueic njiec baaix zuqc dingc zuiz hniev haic. Ninh mbuo hnangv nor zoux mv baac ninh mbuo yaac funx naaiv Tin-Hungh nyei leiz-latc benx longx haic nyei. Ninh maiv gunv ninh mbuo dorh ninh mbuo mingh zoi domh nzox kuotv, ninh mbuo yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ndau wuov Ndaawitv Hungh aeqv, ninh mbuo jangx taux ninh mau nyei yietc kang dorngx, ninh horpc zuqc duqv jienv deix leiz-latc yiem jienv ninh nyei hnyouv nyei, mv baac ninh bun nduov m'sieqv dorn nduov ninh zuqc ndortv zuiz. Hnangv a'jang yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, mbuo ih jaax maaih ziex nyungc gauh nduov, maaih zinh nyaanh baeng mbuo ndortv, maaih m'sieqv dorn, maaih m'jangc dorn baeng mbuo ndortv, maaih nduov mengh dauh nyei jauv baeng mbuo ndortv, maaih baamh gen nyei njien-youh nauc nyetc baeng mbuo ndortv, maaih buonv orv nyei jauv baeng mbuo ndortv, maaih mbatc mbiauz nyei jauv baeng mbuo ndortv, gorngv mingh lorqc. Mv baac hnangv naaiv mbuo jangx jienv nouv, dauh dauh mbuo lomh nzoih dorh ih ndorm ih muonz mbuo hoqc nyei fai mbuo mv bung se benx ndorm ih hoqc nyei Ging-Sou daaih tengx mbuo jangx jienv. Maiv gunv mienh orqv mienh baac baac oix nduov mbuo zoux zuiz ndorpc, mv baac mbuo jangx jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo maiv dungx la'kuqv. Se gorngv mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou naaiv nor, se Ging-Sou nyei waac aqv, tengx mbuo maaih qaqv haih henv yiem wuov mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc nyei, zuqc seix nyei ziangh hoc nyei nza'hmien haih duqv biaux ndutv naaiv kang jauv orqc, biaux ndutv naaiv kang zuiz fai ziex kang seix hnyouv nyei sic zeiz nyei. Hnangv naaiv ndau wuov oix tov jangx jienv gorngv, yie la'kuqv, maiv la'kuqv dongh yaac fuqv fin-saeng gorngv taux maaih deix mienh aeqv, fin-saeng zunh doz, daaih ngopv, daaih nqemh fin-saeng njaaux. gorngv ninh mbuo za'gengh nor, mbuo muangx zunh doz waac, mbuo muangx ndau wuov mienh doqc Ging-Sou, mienh njaaux Ging-Sou, se mv zeiz muangx gaax mienh dorh haaix nyungc daaih gorngv bun mbuo oix fai, mienh dorh haaix nyungc daaih gorngv hemx mbuo fai, mv baac mbuo oix dorh muangx longx. Gorngv mangc gaax mbuo ih hnoi duqv muangx nyei Ging-Sou maaih haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux mbuo, zorc mbuo nyei maengc. Aengx gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, mbuo haih duqv Ging-Sou nyei waac zorc mbuo. Aengx se gorngv mbuo muangx gaax dongh wuov fin-saeng gorngv haaix nyungc daaih tengx mbuo, dengv mbuo nyei jauv, dengv mbuo nyei maengc nor, mbuo maiv haih duqv Ging-Sou nyei waac daaih zorc mbuo oc. Hnangv naaiv, laengz zingh gau yaac fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh wuov Wuonh Ceng fin-saeng fih hnangv nyei gorngv jaa jienv. Dangh aengx maaih ziex dauh, maaih i dauh fin-saeng gorngv jaa jienv gengh longx gau. Laengz zingh camv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh guv fin-saeng oc, aengx duqv jaa aengx tipv deix bun mbuo duqv caux jienv aengx hnamv jangv mingh, hnamv go mingh oc. Hnangv naaiv nor, jangx zuqc wuov jiex daaih wuic oc, zanc fin-saeng duqv njaaux yietc norm qorng gorngv taux mbuo zoux fin-saeng nyei mienh mbuo hnangv nor longc qangx, longc ziangh hoc oc. Mangc gaax mbuo ziex nzunc mbuo zoux fin-saeng nyei mienh mbuo zungv bun qangx, bun ziangh hoc zaah Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac camv gorx, mbuo zungv haih piatv, mbuo zungv haih ndorpc. Se gorngv mbuo aengx gauh mv nitv fatv Ging-Sou nyei waac, mv muangx Ging-Sou nyei waac nor, mbuo aengx jaa gauh piatv siepv aqv orqc. Hnangv naaiv nor, zanc fin-saeng dongh fin-saeng jangx duqv fin-saeng njaaux taux orqc, zoux fin-saeng nyei yietc nyeic mbuo hnangv nor oix zuqc longc mbuo nyei qorng, mbuo nyei maengc. Hnangv nor fin-saeng aengx jangx taux deix hnyungv fai aengx tipv deix hnyungv bun mbuo mienh muoz oc. O, se a'hneiv haic lorqc, yaac laengz zingh wuov Yauh Fuqv Saeng Die njaaux nyei Ging-Sou gengh haiz orn duqv hnyouv camv haic, mv baac mv maaih haaix nyungc jaa tipv lorqc. Mv baac se oix jangx jienv gorngv mbuo yietc zungv mbuo Giduc mienh nyei maengc se longc jienv se daaih mbuo daaih oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo, liuz mbuo nyei maengc mbuo cingx daaih oix bun Tin-Hungh dorh mbuo, liuz mbuo cingx daaih haih hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, yiem duqv horpc, yiem duqv puix Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc se gorngv mbuo leih go, leih go, mbuo maiv doqc Ging-Sou, maiv daux gaux, mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv, daaih ndorm muonz zoux kou kou jienv mbuo, fai zoux limc kaux jienv mbuo, fai ndiux jienv jaang nor, mbuo hiuv duqv gorngv nor mbuo yietc dauh mienh naaic mbuo yiem seix zaangc mbuo gengh aqc nyei. Hiuv duqv gorngv ih jaax hnoi maaih camv nyungc jauv daaih jangx, Saeng-Die gorngv maaih camv nyungc jauv daaih baeng mbuo, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih benx longc jienv gorngv, o, naaiv Tin-Hungh nyei waac se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien haic, za'gengh maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo zinh ndaangc nyei mienh ih jaax hnoi mbuo, taux mbuo nyei maengc lorqc. Mbuo hnangv nor funx lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc daaih mbuo daaih gamh nziex Tin-Hungh nyei, yiem horpc nyei. Nyungc se laengz zingh, laengz zingh wuov Saeng-Die njaaux Ziouv nyei waac longx haic, orn duqv hnyouv camv haic lorqc. Se hnangv nor nor, mv maaih nyungc jaa oc, saeng aac. Koi dangh mai oc, kaeqv koi mai. Gaengh duqv koi mai oc. Daaih ninh cuotv mingh bei oc, ndau wuov ninh nyei internet nangc henv bei ninh zuqc ndutv mi'aqv oc, ninh nor se, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng duqv mbenc yiemc Ging-Sou caux jienv guv liemh fin-saeng tengx tipv deix, se fin-saeng tengx tipv deix. Naaiv yie mv deix i ziex hnoi naaiv yie ndau wuov, yie hoqc longc ndau wuov AI fiev nzung. Liuz naaiv yie ganh naaic fiev nzung liuz zorqv zorc nzung nor yie fiev diuh nzung la'hnangv yiemc Ging-Sou nor oc nor, jom hnyouv caux Ziouv, gorngv jom hnyouv caux Ziouv yiem, benx janx waac lorqc, mv baac se benx ndau wuov hnangv gorngv duqv haiz mv yiemc Ging-Sou fai njaaux nor haiz za'gengh haih longx nyei oc. Ndau wuov gorngv taux mbuo nyei baamh gen, yie mv diuh nzung jiex biauv taux mbuo baamh gen se maiv wuonv nyei dorngx, se mbuo gan jienv lorz duqv daaih mv baac nqa'haav ninh aengx jiex mingh. Maaih ziex nyungc dongh ih zanc benx mbuo nyei, mv baac nqa'haav aengx benx mienh nyei. Dongh weic zuqc mbuo maaih nyei, dongh zinh ndaangc mv baac benx diex dauh nyei, mbuo aengx daaih taux mbuo duqv mbuo maaih nyei. Maaih ziex nyungc naaiv baamh gen ninh tiuv yienc jienv mingh, mv baac mbuo Ziouv maiv tiuv yienc. Naaiv se haih laengz zingh Tin-Hungh leiz-latc, Ziouv nyei leiz-latc, jorm hnyouv caux Ziouv nyei leiz-latc, mv baac hnangv gorngv mbuo jorm hnyouv caux Ziouv, muangx Ziouv se duqv fuqv duqv leiz-latc. Laaix gaengh buatc daaih oc, buatc ninh daaih taux mv baac ninh gaengh cuotv daaih taux naaiv. baac se nor mv benx nyungc orqc, se laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor, zaqc yie buatc maaih mienh fiev nzaangc daaih nor camv deix nyei orqc, mbuo daaih ndaangc mbuo maaih deix mienh heuc mbuo tengx daux gaux nyei nor, dangh mbuo doqc deix mienh nyei nzaangc ndaangc. Yie fungx deix mienh nyei nzaangc ndaangc ih cuotv naaiv. Ok, yie buatc mienh fiev daaih camv nyei oc. Ndaangc naaic nor, ndau wuov fin-saeng maaih deix, yie fuqv fin-saeng maaih deix hnyouv tiv faev ndaangc mbuo doqc mienh nyei waac, mienh fiev nzaangc daaih bun mbuo wuov. Hnangv naaiv se ndau wuov bun yie tov zanc fim fin-saeng tengx doqc oc. Fin-saeng aac, fin-saeng tengx doqc. Mv dauh nor benx ndau wuov Daux Liuz Lakv ninh fiev daaih orqc. Daux Liuz Lakv zanc-zanc fiev daaih. Tov fin-saeng tengx doqc oc. Ninh gorngv zorqv yie biaa dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh dorngx fih hnangv nyei. Ok. Ninh mv dauh, mv dauh nor za'gengh, dongh dauh. Mv dauh se Dangc Nyaanh, Dangc Yauh Nyaanh. Dangc Yauh Nyaanh zorqv yie biaa dauh fin-saeng oc. Tov Ziouv tipv qaqv caux cong-mengh camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun. Dauh se Zanc Guoqv, benx dauh yiem wuov Zaangc Waac Fin-Saeng wuov. Baengh orn bun taux fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh fun. Dauh se Zaux oc, Zaux Van Sau, laaix se Sau lorqc, ninh nyei mbuox, Zeux Mienh. Gorngv tov daux gaux oc, tov daux gaux jienv, tov, laaix se tov daux gaux tengx jienv bun yie mbuo maaih jorm hnyouv yiem Ziouv yaac butv haaix nyungc, butv hlaax, butv hlaax. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei bou, Ziouv nyei bou oc. Se maaih deix fiev daaih mbuo ziev maiv nangc duqv. Hnangv naaiv daaih fin-saeng tengx daux gaux weic mv dauh Ziouc Wanc Sou orqc, fin-saeng. Dangh zanc fin-saeng tengx daux gaux weic oc, tov fin-saeng daux gaux weic jangx jienv. Wanc Sou. Dauh Naa Ndin orqc, fin-saeng doqc gaax. Gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo, taan Ziouv nyei doz za'gengh tengx duqv yie camv gau. Tov Ziouv tipv qaqv bun Ziouv nyei bou oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh daaih Naa Ndin, duqv dorh muoc mbe yiem Hàn Guoqv, Faatv Guoqv oc, Faatv Guoqv mienh muoz. Daaih ninh gorngv baengh orn, baengh orn ndorm, laengz zingh fin-saeng mbuo, mbuo camv oc. Maaih deix ziex duqv Janx-Aengx waac. Orqc, zeiz ninh gorngv da'hnangv naaiv nor orqc, ninh gorngv baengh orn lungh ndorm oc, laengz zingh camv orqc, dongh yietc zungv fin-saeng mbuo nor. Ninh gorngv tov benx longx haic nyei hnoi nor. Mv dauh nor, mingh mingh deix naaiv nor, hnamv daaih ndau wuov gu'nyuoz fin-saeng maiv hiuv nyei saah, za'gengh wuov fin-saeng maiv hiuv nyei saah. Nduov, Mi Mi Deix. Ninh mangc fangx yaac faix deix nor, ninh fiev naaic mv zeiz zien mbuox nor, zieqv mv duqv aqv. Dauh naaiv benx yietc dauh ndau wuov ndie-sai oc, ndie-sai, ndau wuov, ninh gorngv tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng mbuo, laengz zingh. Dauh Dorc Yienx oc, Dorc Yienx, fin-saeng tengx doqc. Dorc Yienx, baengh orn ndorm, tov ceix baengh orn nyei Zaangc Diex Tin-Hungh bun qaqv, bun en, ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv camv-camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Dorc Yienx. Mv dauh naaiv ninh mbuox za'gengh hnangv mv haih doqc. Ndau wuov hingx ga'naaiv, ndau wuov mangc fangx hiuv lorqc, ndau wuov guv lengc fin-saeng hiuv nyei mv bei. Ba'cien duqv oc. Heuc mv zeiz Tanh, heuc hiuv nyei lorqc, la'kuqv. Ziem Dongh baac se laengz zingh naaiv lorqc, ninh tov Ziouv bun mbuo se laengz zingh naaiv. Naaiv daaih wuov Nyimv Buv njiec mbuo mv bei lorqc, yiem wuov siec. Zeiz, zeiz, zeiz Nyimv Buv, Nyimv Buv mbuo, mbuo i huaav, se laengz zingh oc, laengz zingh. Haih mangc buatc. Yie mangc fangx zaangc duqv nyei mv baac ninh mbuox la'haiz haih doqc. Laengz zingh Nyimv Buv njiec mbuo lorqc. Se laengz zingh mienh muoz oc, dongh ndau wuov mbuo duqv ndau wuov fiev fienx daaih orn hnyouv yietc zungv haiz. Hnangv daaih laai nor, daaih mv daaih nqaang nzuonx mv bei, laai nor daaih mingh ziangh mv bei, ninh internet daaih ziangh. Mingh ziangh daaih zinh aqv lorqc. Mbuo ziangh hoc yaac se nzengc aqv oc. Hnangv laai se laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem tengx zanc. Liuz nor tov ndau wuov caux fiev fin-saeng tengx daux gaux weic cingx jaa maaih dauh i laanh, i laanh fai? Luqc laanh hnangv lorqc. Luqc laanh hnangv. Liuz nor yaac nqa'haav laai se tov fin-saeng yaac tengx daux gaux weic deix mbuo nyei mbong zaangc nyei dienx taaih orqc. Se laengz zingh Tin-Hungh, hnoi nyei hnoi naaiv duqv mingh njiec, gorngv njiec sou fiev sou maaiz ndau mi'aqv. Fiev sou maaiz ndau naaiv zingh maaih mi'aqv. Se laengz zingh Tin-Hungh hnamv daaih tov Tin-Hungh dorh jienv aengx da'nyeic mbiec nor se zuqc gomv biauv, zuqc gomv biauv la'haaix. Nor se tov Tin-Hungh tengx jienv. Yaac tov mienh muoz yiem naaiv dienx taaih yietc zungv yaac tengx jienv daux gaux oc. Daux gaux weic mbuo mbong zaangc Iu-Mienh, mbong zaangc nyei dienx taaih. Ih zanc naaiv maaih 23 fingx oc. Aengx taux hmz hlaax naaiv, naaiv maaih i fingx bieqc daaih nor mbuo maaih 25 fingx. Camv nyei, gong yaac camv nyei, mienh yaac camv nyei. Ninh nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic mbuo mbong zaangc nyei mienh mv baac se qiemx zuqc dienx taaih nyei gong camv haic, dienx kuv fienx camv haic nor, tov Tin-Hungh tengx jienv dorh jienv. Fin-saeng zoux sou maaiz ndau naaic leih ih zanc yiem jienv wuov norm biauv go nyei fai dienx taaih nyei dorngx wuov? Mv go, nduov leih yie naaic domh mungv cuotv ga'nyiec aqv, cuotv mingh zingh haiv diuh jauv fin-saeng. Cuotv mingh zingh haiv diuh jauv nor, yiem naaic daaih nor, nduoh norm dongc. Yiem Sanx Sai, yiem Sanx Sai, Sanx Sai yiem nduoh norm dongc. Mbienc nyei lorqc, yiem domh jauv ga'hlen. Domh jauv, laengz zingh Tin-Hungh. Ndau nor mv baac se hnamv daux gaux nyei maaih ndau wuov i laih lengh deix oc, i laih ndamv-buonc nyei dorngx. I laih i ngaanv lengh deix. Hnangv naaiv bun ndau wuov hnangv laai se tov za'gengh fin-saeng tengx daux gaux weic oc, zoux zinh ndaangc mienh muoz yietc zungv wuov. Yaac daux gaux weic deix ndau wuov dorc liuz lakv lorqc, dorc liuz lakv nor haiz jangx taux dorc liuz lakv yaac korv-lienh ninh nyei, weic zuqc ninh nyei maaih sic kuonx hnyouv yaac maaih ninh buonv-sin baengc yaac buatc kouv nyei. Tov Ziouv tengx jienv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz duqv maaih ziangh hoc bun yie mbuo duqv yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz dongh lengc jeiv duqv Yauh Fuqv Saeng-Die njaaux Ging-Sou za'gengh orn mbuo hnyouv camv haic. Ih muonz mbuo oix zuqc jorm hnyouv muangx Ziouv nyei zien leiz weic dongh bun taux I^saa^laa^en Mienh, se ninh mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei weic jorm hnyouv muangx Ziouv nyei leiz-latc. Ziouv nyei leiz-latc benx longc jienv. Ziouv aac, jaax hnoi mbuo hiuv duqv gorngv dongh yietc zungv dongh Ziouv nyei waac se benx zien leiz weic bun taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yietc zungv, deix mbuo muangx dienx taaih nyei mienh fai mv muangx dienx taaih nyei mienh, yietc zungv dongh ninh mbuo benx Ziouv nyei jiu-baang mienh, bun ninh mbuo oix zuqc buatc taux Ziouv nyei waac maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx, jorm hnyouv doqc Ging-Sou, duqv Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv weic dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo faix fim ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo taux setv mueiz norm hnoi ninh mbuo nyei maengc mv zuqc nqemh, bun ninh mbuo mv piatv tin-dorngh guoqv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv yietc zungv dongh Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, muonc mbuo gapv doic juangc jienv hnoi mbuo aengx oix juangc jienv daux gaux weic se ih zanc dongh naaiv maaih dauh wuov wuonh sou zanc ninh qiemx zuqc Ziouv tengx ninh, ninh benx butv haa, Ziouv, tov Ziouv tengx jienv zorc longx bun ninh sin zaangc wangc siang maaih qaqv baengh orn. Tov Ziouv yaac tengx jienv dorh liuz langv ninh biauv zong maaih ziex nyungc dongh wuov kuonx hnyouv nyei jauv Ziouv ganh tengx jienv nor, bun ninh haih jiex mingh weic zuqc Ziouv Yesu ganh laengz jienv waac haaix dauh nyei ga'naaiv buix hniev oix zuqc daaih lorz yie, yie oix tengx bun duqv heng duqv hitv kuonx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun dorh ninh oix zuqc nyungc-nyungc oix zuqc fungx bun Ziouv, bangc Ziouv tengx ninh, ninh sin zaangc maaih baengc, tov Ziouv tengx zorc longx. Ziouv aac, yie mbuo gengh haiz a'hneiv muonz haiz dongh wuov zien nyei fienx, dongh wuov a'hneiv nyei fienx duqv kaeqv fin-saeng gorngv cuotv daaih lengc jeiv dongh oix maaih dongh yie mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, mbong zaangc nyei dienx taaih, oix jiez gorn gomv dongh wuov dienx taaih nyei biauv. Ih zanc maaiz jiez gorn dongh njiec sou, maaiz ndau mi'aqv. Ziouv aac, za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh koi jauv mbenc za'eix, dongh wuov longx jiex horpc jiex nyei za'eix, liuz bun jienv kaeqv fin-saeng caux jienv yietc zungv dongh Ziouv nyei gong-mienh, liuc leiz dienx taaih nyei gong-mienh, bun mbuo liuc leiz ndau, maaih nyaanh maaiz ndau, hingv maaih nyaanh gomv Ziouv nyei biauv faaux daaih weic zoux dienx taaih zunh kuv fienx yiem dienx taaih. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz bun yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv Tin-Hungh, jiem nyaanh maanc muotc yiem Ziouv. Da'faanh yie mbuo zoux duqv horpc, oix ceix fuqv, Ziouv zungv oix liuc leiz bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv. Ziouv aac, meih mbuo gapv doic juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih se ziangh hoc jiex mi'aqv. Yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix en njiec bun jiu-baang doic yaac bun mienh muoz doic, bun ninh mbuo jorm hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo yaac a'hneiv aengx muangx dienx taaih camv jienv mingh, bun ninh mbuo maaih buonc zunh jienv dienx taaih nyei kuv fienx mingh yaac yuoqc doic bun mienh camv muangx jienv dienx taaih mingh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv bun mbuo maaih yietc zungv mbuo maaih buonc a'hneiv. Yietc zungv dienx taaih nyei gong za'gengh njiec buonv camv nyei, oix zuqc bun mienh muoz tengx jienv korv-fiqv dongh wuov dienx taaih nyei gong, korv-fiqv taux njiec buonv dienx taaih nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx yietc zungv dongh Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh mienh muoz, laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv tipv qaqv. Ih muonz naaiv se duqv hitv kuonx aqv. Wuov, gu'nyuoz fin-saeng nduqc dauh hnangv dongh mv duqv hitv kuonx, za'gengh go ih hnoi lungh ndorm zanc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv. Naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc. Fin-saeng Zang Lai ninh mborqv deix wuov i norm nzaangc da'bin gorngv ninh internet mv gaengh mv henv aqv. Naaiv mbuo duqv ninh internet nzengc, ninh haih cuotv aqv. Ninh gorngv tov zuiz, yaac tov Ziouv ceix fuqv fin-saeng mbuo nor. Naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc. Fin-saeng, diex norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei.